murakoze cyane nagira rero mumundire mumfashe twakire n'icubahiro cishe cyane rwose ibanki mvyeyi ibanki yatwerekeje kuva ishirahamwe ingora ivuka ibanki Sans l'émotion et c'est bien. Iyo banki twifuza imbere cyane iyo yindi ni bankobu baradufasha cyane baradufashije kugira ngo ababige bandikwe mu gihugu cyose barakira amadosiye yabo barayazana kuri siyeje baranayatuzanira ku kazi kugira ngo dushobore guha amahirwe abigeme benshi bashobora icyo gutanga abahaca yose Miss Burundi miliyoni 5 Icegera ciwe ca mbere miliyoni 15 Icegera ca kabiri miliyoni 10 10 millions pour la deuxième Et là, depuis le début, ils ont facilité la collecte des dossiers de candidature à travers ces agences notre pays. Et ils ont offert leur produit, et vous venez de le voir, 5 gagnantes du concours Miss Burundi.
bongera amusuma iyo dushobora kuyibura n'umuntu urabwira amajambo make urugendo rwabo rw'abaganga bashobora kugenda bahe amashyirahamwe ndagira sabe badufashije kugira ngo imodoka ishike ngaha abasigurira ibyayo yongere aze kuhava ayereka iyo amenye ingene nzoyikoresha Bonsoir à tous. Félicitations à la grande gagnante de Miss Burundi. Félicitations encore. Ce titre n'est pas seulement une couronne, mais une responsabilité et une opportunité de représenter fièrement le Burundi mondial. Pour marquer cette victoire exceptionnelle, j'ai l'honneur de présenter ce cadeau qui symbolise l'élégance, l'innovation et le futur. C'est un véhicule 100% électrique, 2025 modèle full option. Non seulement il respecte l'environnement, il est très économique, il représente aussi un avenir durable pour le Burundi. C'est notre manière de soutenir non seulement la gagnante, mais aussi une vision qui est plus responsable pour le Burundi. Félicitations encore. Permettez-moi de vous donner quelques spécifications du véhicule. 0 km 2025 modèle. Ça vous donne une autonomie de 305 km avec 2 chargeurs. Voilà. Félicitations et vive la Miss Burundi. 0 km nayibonye ngo ashobora hejuru ikirere kajya katofira kuri pota nka yangu mwana atanga miliyoni bamuha miliyoni bose bahawe amatelefone urabona ko bagerageje kutwiyumvirira n'abashobora kuba bavuye mu higanwa ndetse na Miss Burundi bakaba murakoze cyane. Ndagira sabe kandi aho muri Kira Hospital nimba bari hafi nabo nyine begere kugira ngo batange agashimwe kabo. Icyo bashoboye kuba bano bigeme beza bacu babahaye maxi check up kuri 5 bategetse gutora bari bategereje gutora. n'abandi bashobora gutanga ubushimwe sabe aho muri Kira Hospital
check-up, consultation, abaganga bazaba bakenewe amaresultat y'ama examen yose bazaba les champions microfinance nabo nyine ngo bashikirize agashimwe kabo icyo batanze n'amakonti yo kuri batatu ba mbere bongera babaha kugira ngo icyo bakwita ibintu kuko batasanga ari amafaranga nabo nyine bige les champions microfinance begere Les champions microfinance. Comme prix, ils donnent le dépôt initial à la Miss Burundi 2025 de filles. Alors sabe muri kana kanya Apros Fitness nimbari ngaha nawe nyine yegere yatanze abonwa y'umwaka wose bari bamisi batanu batowe yegere kugira ngo nawe atange soja Apros Fitness yabaye hafi nawe nyine yegere niba hatari hafi nagira sabe Lucky Tour and Travel Agency nabo nyine baze gutanga agashito kabo batanze itike y'indege kuri Miss Burundi aho bazofata urugendo agenda mu gihugu cya Ethiopia kubonana n'abandi ba Miss ariko kandi ibikorwa byo kwiga ingene barata igihugu ciwe bizodufasha kugira ngo ashobore kumwambutsa ndetse no muri mahanga Lucky Tour and Travel Agency. Lucky Tour and Travel Agency. Les applaudissements sont round of applause for Lucky Tour and Travel Agency.
babereka ibyiza bamaze gushyiraho kugira ngo ubundi bumenyekane ubundi bwendwa, babereka sandstone, babereka kwetu, babereka amawimbi, ibibanza byiza by'iratiro dufise mu Burundi, barabahaye uburaro, barabigisha ibya tourisme, bongera barabatwara ntacyo twagiye gukoramo twebwe, barabahaye ibyo kugira ngo bihimbaye kuko baje babyibushe, baca bongera ko bati uzotogwa tuzomuha sejour muri sandstone ari kumwe n'uko yifuza mu muryango wiwe. Nabo nyene nsabe bashike ngaho imbere kugira ngo batange agashimwe kabo. Hejuru y'ibyo baradufashije kuronka imiduga iriko iradufasha kurerura bino birezi byacu, abamisi baje bava mu mahanga badushigikira, urumva ko bari badufise ku mutima. Mumundire mpamagare umubyeyi wacu kuko yaraduhaye n'impanuro, yashimye gutanga agashimwe yongera yakira n'abamisi mu biro kugira ngo babwire ubutwari bwiwe mu rugendo rwe rw'ubuzima, bashobore nabo gukurikirana bagendere mu makanda y'igihugu. Nagira mpamagare ADG wa BBCI kuko yavuze ati umukenyezi w'umurundikazi muciye ubwenge, abumvise ingene bavuga, agashimwe kabo ni ajya amafaranga baguze y'ishuri kugira ngo babandanye biga kandi bamenye gushika imbere. Qui a donné du temps à ce jeune fille, un moment de qualité, un moment d'échange, un moment de conseil qui était plus jeune. Nasabe batanu ko nibo yarazi ko yashoboye kugira amashuri begere kugira ngo bari nifuza guhamagara kandi ishyirahamwe kandi ni amazi meza, ni amazi yaduherekeje mu rugendo rwose kuva dutangura. Abamisi ntibigeze banyoterwa, twapfa kuvuga ko turiko turiga cyangwa bariko baratembera, baba bashize n'amazi y'umurengero. Ikindi bongeyemo ndasaba DJ agabanye umuzi gatoya, ikindi bongeyemo nuko amazi yose yadandajwe mu Burundi kuva mu kwezi kwa kane yariko icandiko ikimenyetso ca Miss Burundi, ikimenyetso c'uko ico gikorwa ntibagifashe minenegwe, bavuze bati turinda gushigikira umwigeme w'umurundikazi. Hejuru y'ivyo ntibarambiwe, bavuze bati mu misi azotogwa twashaka kumuhemba umwaka wose, azoshobora kwerekana ubwiza bw'ayo mazi yacu bimufashe kuroranirwa no kurangura imirimo yiwe muri uwo mugambi. Nashaka nabo begere kugira ngo batange agashimwe kabo. Niba batari hafi mumundire mpamagare Simba kiri ngaha kuko yari yambwiye ko afatirwa. Dieudonné Nahimana yakurikiranye imigambi y'aba bigeme bacu, yabumvirije n'ishaka aca avuga ati sinogenda gutyo, ndifuza guherekeza nimero 4 20 34 kugira ngo bashobore gushitsa imigambi. Nawe nyene turaza kumusaba kugira ngo yegere. Arafise uwo yashoboye gutuma kugira ngo Dieudonné Nahimana aho muri bose mubaho. Des applaudissements pour Dieudonné Nahimana.
Bangladesh. Numéro 4, numéro 20, numéro 34. Numéro 34. Keep